ʻAʻole nō he lua. E like me ka wahine lei hula. Hoʻomoe a moe iho. Hoʻopili. Kinai ahi lawe pio. A lanakila. ʻAe. Kinai ahi lawe pio a lanakila. Aloha pumehana iā kākou, ʻo wau ʻo Namele. A ʻo wau ʻo Ewalea. I kēia lā e nīnauele ana māua i ʻelua mau kumu hula e kōkua ana me ka hōʻike i kēia makahiki ʻo Moku Aʻe Ka Pawa! Paipai ʻia! Aloha pumehana kākou. So, okay. Aloha, ʻo Kilohana Hirano koʻu inoa. ʻAe, aloha, ʻo Hanakahi Perreira koʻu inoa. ʻAe, aloha, ʻo wau ʻo Kumu Kalehua Simeona, aloha kākou. Aloha kākou. Yay. So, hiki paha ke wehewehe mai i kou wā i aʻo mai au, i aʻo mai ai i ka hula? ʻO wau? Hiki, ʻae. ʻAe, aloha, a aloha hou. Ua hoʻomaka wau i ka hula ma koʻu wā ma Kamehameha, ma koʻu wā hele kula. A ma ka puka ʻana hoʻi wau i Hilo, a hoʻomaka wau me ka halo o Kaikilaulani. A mau makahiki aku nei, a pēlā wau e hoʻomaka ai. A noʻu nei, ua hoʻomaka wau i koʻu wā ʻekolu oʻu makahiki ma lalo o ka malu o ʻAnakala Johnny Lum Ho. A ua hula wau ma laila me ko Hālau o ka Ua Kanilehua no ka 20 ʻoi paha makahiki a hiki i ka wā i hele i komo loa ai i loko o ke kulanui, a laila ua ʻano hoʻomaha wau, a i kēia manawa he makua wau ma ka hālau ʻoiai hula kaʻu mau kaikamāhine ʻelua ma laila. So, hoʻomaka ma ka makahiki ʻehia? ʻO koʻu hula ʻana ma ka makahiki 79 79 paha. Oh. Ma mua loa o ko ʻolua hānau ʻia ʻana. A hoʻomaka maoli wau ma me Kahikilaulani ma ka makahiki 1994. Ah. So, oh. ʻAe. Um, hiki ke wehewehe mai e pili ana i kou hui, ʻo ka hui Hīhīmanu a me ka hui um, Manakukua. ʻAe, no laila, um, aʻo wau i nā kaikamāhine ma ka hui ʻo Hīhīmanu. He 11 kaikamāhine ma ia hui, um, mai ka papa ʻeiwa a i ka papa 12 ka nui o nā haumāna i koʻu manaʻo aia ma ka papa 11. Um, He mau kaikamāhine hula maikaʻi i koʻu manaʻo lākou, a ʻo ia ihola. ʻAe, a aʻo wau i nā keiki kāne ma ka hui Manakoa, a 14 paha ka nui o lākou. A pehea lākou? Kekahi mea hoihoi, ʻaʻole, ʻaʻole lākou he, he mau haumāna hula ma waho o kēia. Komo lākou i ka hula no ka hōʻike wale nō. He, he wā kēia, he, he mea hou hoʻi no lākou. Maikaʻi. So, he mele punahele paha i ko ʻolua hui? Um, a, i koʻu manaʻo, hoihoi nā kaikamāhine i ke mele ʻo Ua ʻEwe Ua Mole Ua ʻOnipaʻa, ʻo ia ka punahele a lākou. I kēia manawa, he ʻekolu a lākou mele e hula ana, paʻa ʻelua, a ʻo ia kekahi o nā mele i paʻa. Ma manaʻo wau, hoihoi paha lākou i nā kiʻina lima, akā hoihoi pū i ka poʻe hīmeni i ia mele kekahi. A no ka hui Manakoa, ʻokoʻa loa nā mele ʻekolu, a ʻo ka mua ʻo Pākiʻi Ka Hoʻolei, a ʻoiai kamaʻāina i ka lohe ʻana ma o ma ʻaneʻi o ke kula, he he mele i kamaʻāina loa i nā keiki kāne, a a he mele hula kiʻi, kū lākou ma ke ʻano he kiʻi, a hoʻokomo i ka paʻiʻumauma ma ka no ka no ke kuhi lima. A i koʻu manaʻo ʻo ia ka mea punahele a nā keiki, ʻaʻohe aʻu punahele no ka manawa, ʻoiai ke haku nei i kekahi o nā nā hula. Mahalo iā ʻolua e Kumu Hanakahi no ka hui Hīhīmanu a me Kumu Kilo no ka hui Manakoa. Um, he makana iki. Kēia aia ma ke pākaukau. Oh, aia ma ʻaneʻi. Oh, oh. Ua puni wau. Um, he makana kēia na ʻolua, he kine mai iā mākou o ka papa, mai kumu um, Kalehua me ke poʻokumu ʻo Lehua. He, ma, he leo mahalo kēia, he mea iki wale nō no kā ʻolua hana nui ma kēia makahiki. Mahalo. Mahalo nui. A i kēia manawa, he mau nīnau kā ka papa no Kumu Kalehua, um, ka mea nāna i haku mele no kēia hōʻike ʻo Moku Aʻe Ka Papa. A eia kekahi manaʻo, um, ʻaʻole wau i haku i nā mele a pau no kēia hōʻike. ʻO kekahi hapa naʻu nō i haku, a ʻo kekahi ua huki ʻia mai ka nūpepa, a ʻo kekahi na Kumu Kilo i haku i ke mele ʻo. Ua haku wau i ke mele ʻo Wahine ʻAnolani. Oh, paipai lima. A eia kekahi, um, nā mele, nā mele ka pono. Ua haku ʻo ia i ʻelua ʻāpana o ka hōʻike, a ʻo kekahi he poema hili, um, na Kealoha e hili ai ma loko o ka hōʻike, a pili i ke mele ʻo Pākiʻi i ka Hoʻolei, um, a ua haku ʻoe i kekahi o nā pāleoleo, um, hiki ʻoe ke wehewehe i kēlā, e ʻoluʻolu, e wehewehe mai ʻoe. No laila, ua kono ʻia au e um, Kumu Kalehua e haku i kekahi pāleoleo ma waena o um, ka mana o Liliʻuokalani a me ka mana o Keʻelikōlani. Um, no laila, ma ka hōʻike, he ʻelua mau kaikamahine e ʻaʻole he hakoko, he paipai paha nā um, mana ʻelua ma ia wā. A ua leʻaleʻa, hoihoi wau i ʻike ma ka hōʻike a mahalo nui wau iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe. Eia mai nā haumāna me nā nīnau no Kumu Kalehua, ʻo Pōmaikaʻi, ʻo Kamau, a me Ioane. E nīnau mai. Aloha Kumu. No ke aha ke hoʻohanohano ʻia nei ʻo Keʻelikōlani? He nīnau maikaʻi kēlā. Keʻelikōlani. Um, ma, ma hope o koʻu hana ʻana i kēia kula no ka 20 makahiki. Um, ʻae, 20 makahiki. Paʻipaʻi lima. Ua ʻike wau, ʻaʻole i walaʻau nui ʻia kona moʻolelo. ʻAʻole, pehea, ua aʻo mua ʻoukou e pili ana iā Keʻelikōlani ma kēia kula? ʻAʻole. A puka nā haumāna, hele i ke kula nui o Hilo a komo piha i ke aʻo e pili, e pili ana iā Keʻelikōlani. A no laila, a ma ke ʻano he mea mahalo, ʻeā, ua makemake wau e hoʻolauleʻa paha i koʻu, kaʻu hana ʻana ma kēia kula no ka 20 makahiki me ke kālele ʻana o kēia wahine, aliʻi wahine hanohano ʻo Keʻelikōlani, um, no ka nui o kāna mau hana no kākou, ʻeā. Inā ʻaʻole no Keʻelikōlani, ʻaʻole ʻo kākou ma ʻaneʻi. ʻEā, ua noʻonoʻo ʻoukou i kēlā? Ma ke kula hea ʻoukou i kēia makahiki inā ʻaʻole i loaʻa ke kula o Kamehameha? Ma hea? Ma Keaʻau? Ma ma kekahi kula ʻē aʻe. ʻEā, no laila, nui koʻu a nui kā kākou mahalo iā Keʻelikōlani, a ʻo ia ke kumu ua makemake wau e hoʻohanohano iā ia ma o kēia hula drama nō hoʻi a kākou e hana ai. ʻAe. A he aha ke kaʻina hana no ka haku ʻana i nā mele? ʻAe, he, he nīnau maikaʻi kēlā, ʻoiai ua komo ʻoukou a pau i kaʻu mau papa haku mele, a, a ua ʻike kākou, ʻeā, pono e hoʻomaka me kekahi manaʻo, ʻeā, e hoʻomaka ma laila me kekahi manaʻo, a pono e koho i nā huaʻōlelo maikaʻi, um, e hoʻopili ai me ka manaʻo nui o ke mele, a laila, pono e kia ʻia ka noʻonoʻo pehea nō ʻoe e haʻi ai i kēlā moʻolelo i loko o ke mele me nā meiwi, ʻeā? Hoʻomanaʻo ʻoukou, he aha nā meiwi o ka haku mele ʻana? Noʻonoʻo kākou, he aha kekahi? Ke haku ʻia ke mele. Ke ea. Ke ea, yeah, pono e mālama i ka haku ʻana hoʻopili aku i ke ea. A laila, inā noʻonoʻo kākou i ke ʻano o kahiko, yeah, kā kākou mau kūpuna, um, nui nā hana a lākou i hana ai e kākoʻo ai i ka manaʻo o ke mele i loko o um, ka haku mele ʻana, yeah. Huki ʻia nā huaʻōlelo kūpono, a kuhi ana kekahi moʻolelo i kekahi moʻolelo ʻē aʻe. No laila, no koʻu haku ʻana no kēia makahiki, ua hoʻāʻo wau e hoʻokomo a hoʻopihapiha i ke mele me nā huaʻōlelo um, kūpono no Keʻelikōlani. ʻO ia nō. Uh, he aha ka manaʻo nui o ka hula drama? He aha lā ka manaʻo nui o ka hula drama? Ke noʻonoʻo kākou ʻo ia mea he hula drama, ʻaʻole i nui nā hula drama a kākou i ʻike ai. Aia kekahi i hana ʻia e um, kekahi o nā hālau, um, hana ʻia kekahi e kekahi mau kula, a ʻokoʻa, ʻokoʻa ma ka hālau, ʻokoʻa ma kekahi o nā kula. Pehea kākou e hana ʻokoʻa ai? Ua ʻo kekahi mea, ʻaʻole wau i makemake e hoʻokino ʻia ʻo Keʻelikōlani i loko o ka hoʻokahi kanaka. ʻAʻole hiki. Yeah, no laila, ua makemake wau e hana me ka hōʻike ʻana i nā ʻaoʻao ʻokoʻa o Keʻelikōlani. No laila, aia kekahi mau keikamāhine e hana keaka ana ʻo Keʻelikōlani. A ma loko o nā hui hula, e like me Hui Manakoa, yeah, he hui kēlā o nā keiki kāne, a e kuhi ana i ka mana o Kamehameha ma ke ʻano he koa, a ma ke ʻano he, o kona noʻonoʻo ʻana, yeah, pehea ʻo ia i hoʻoholo ai e hoʻouka i ke kaua a i ʻole e hoʻomālie. Yeah, ʻo ka hui ʻo Hīhīmanu e hula ana lākou i nā mele pili i ka ʻaoʻao palupalu paha o Keʻelikōlani, kona pili iā Pauahi, kona pili iā Kaʻahumanu, he ʻokoʻa kēlā mana. No laila, ʻano palupalu kā lākou mau hula. ʻIke ʻoukou, ʻo wai kekahi hui ʻē aʻe? ʻO wai kekahi hui ʻē aʻe? Ka hui Pele. Ka hui Pele. Yeah, ʻo Pele um, kekahi ʻaumakua no nā Kamehameha me Keʻelikōlani. No laila, e, e hula ana lākou ʻo Pele lākou, ʻo ka Pele o lākou. Um, he aha hou mai kekahi? Ma nā kūpaʻa, yeah, nā kumu Piʻilani e aʻo i kēlā. So ʻo ia kā Keʻelikōlani ʻaoʻao e hōʻike aku ai um, i ke anaina ma waho o ka hale, yeah, kona public persona. ʻO ia ke kumu e hula ana lākou i nā hula pili ana iā Keuahale a me Kū i ka moku, e he hōʻikeʻike kēlā o kona mana ke puka ʻo ia i waho o ka hale. A ʻo kekahi ʻo Hui Hulihia, yeah, ʻo ia, e hula ana lākou, e hoʻopili ana iā kou, lākou i ka hōʻike ana lākou i ka pili ma waena o Keʻelikōlani a me kāna keiki kāne hānai ʻo wai? Leleiohoku. Leleiohoku ʻelua, pololei. No laila, e hula ana lākou i ka modern dance. Pēlā um, wau i manaʻo e, um, i manaʻo ai e kākoʻo i kēia moʻolelo ma o ka hōʻikeʻike ʻana i nā ʻaoʻao ʻokoʻa o Keʻelikōlani. Um, ʻae, ʻo ia nō. Mahalo. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo. No laila, e nā kaikamāhine, a ma kēia moʻolelo, aia he ʻelima paha kaikamāhine e hula ana, e pāleoleo ana, a e hīmeni ana ʻo Luka, ʻeā? Um, nā mele ʻo ʻoe kekahi ma ka hoʻomaka ʻana o ma a luna au o Mauna Loa e hāʻawi hoʻokupu ana ʻoe. Um, ʻEwalea, ʻo ʻoe kekahi ma ʻelua ʻāpana. Adios ke aloha. A me? Um, ua ʻewe, ua mole, ua ʻonipaʻa, a me ka pāleoleo mua. ʻEkolu ʻāpana no Keʻelikōlani. ʻAe. Ruth, Ruthie, Luka. Um, ʻo wai hou aku nā kaikamahine e hīmeni ana, e oli ana ʻo Keʻelikōlani? ʻO Kapua Peleihōlani Blankenfeld. ʻAe. Ma kona um, oli ʻana i um, ka Keʻelikōlani Moʻokūʻauhau. Moʻokūʻauhau, ʻae. And Keola Shores Sealep, ʻo ia kekahi um, ma ka pāleoleo, yeah, ʻo Keola, ʻo Luka, and ʻo Sierra, ʻo Liliʻuokalani. Aia kekahi hou aku, ke, kekahi kaikamahine ʻo Anela kona inoa, yeah, e hulahula ana ʻo ia, ʻo ia ʻo Keʻelikōlani ma loko o ka hui hulihia, um, e ʻike ana kākou i kēlā ma kona um, hulahula ʻana i ka modern dance. ʻAe. No laila, e ʻoluʻolu, hiki iā ʻolua ke wehewehe mai i kā ʻolua, um, pehea ʻolua i hoʻomaka ai i ka hula ʻana me nā kumu hea ma nā hālau hea, hiki ke wehewehe hoʻomaka me ʻoe, um, Nāmele? Hiki nō. Uh, ʻae, ua hoʻomaka au i ka hula ʻana i koʻu piha ʻana he ʻelima makahiki, um, a komo wau ma ia manawa i ka hālau o Kekuhi, ua komo wau me koʻu mau hoahānau pae makahiki like. Um, he mea kākou nō ia no ka ʻohana, he hālau ʻohana ma lalo o um, ka hoʻokahua ʻana o ʻAnakē Edith Kanakaʻole. A ma ia manawa ʻo ʻAnakē Kekuhi ke kumu a i kēia manawa ʻo ʻAnakē Nālani lāua ʻo ʻAnakē Huihui nā kumu. Um, i kēia makahiki ka piha ʻana o ka 13 makahiki oʻu kūpaʻa ʻana ma ia hālau. ʻAe, ʻaʻole he mea maʻalahi. Um, he hālau pele nō ia ʻo ka ʻai haʻa um, ke kaila o ka hula. ʻAʻole he mea lahilahi a maʻalahi ke kaila o ka hula. Um, a ma koʻu wā kamaliʻi, ua hula wau no ʻUnuiti me ʻAnakala um, Te, um, Taupodi Tangarō. A ma koʻu komo ʻana i ke kula kiʻekiʻe, ua hula wau ma ʻekolu papa me ʻAnakē Piʻilani Kaʻawaloa. ʻAe, ʻo ia wale nō. Mahalo. ʻEwalea? Um, so, ua hoʻomaka au i ka hula i ka piha ʻana oʻu he ʻehiku makahiki. ʻO Hālau Nā Poʻo Uluhaimalama ka inoa o kaʻu hālau mua, a ʻo Emery Aceret ka inoa o koʻu kumu hula. Um, ʻeono makahiki ka lōʻihi o koʻu hula ʻana um, ma kēlā hālau. Um, ma hope o koʻu haʻalele ʻana i kēlā hālau, ua hula au me ka Hawaiian Ensemble um, me ke kula ʻo Kamehameha, me Kumu Kimo. A ma kahi o ka ʻelua makahiki aku nei, um, ua aʻo au i ka hula ma ka hālau ʻo Hālau Unu o Ke Ahi me Kumu Stacy Kapua Kaʻauʻa. Oh, aloha nui wau iā ia. Um, so, hoʻokahi makahiki ka lōʻihi o koʻu hula ʻana um, uh, ma ka um, Kumu Stacy hālau. A ua haʻalele au no ka mea ua paʻahana loa au me ke kula, me ka haʻawina, mea, mea, mea. Um, but mahalo piha au i kaʻu mau kumu hula a pau. Uh, ma muli o ko lākou mālama ʻana iaʻu a me ko lākou aloha ʻana iaʻu, um, i ulu ai koʻu aloha nui i ka hula. ʻO ia nō. Nui, nui koʻu a kā mākou mahalo i nā kumu a pau. Yeah, um, Kumu Kēhau Kalili, um, ʻo ia ke kumu o ka hui Pele, Kumu Piʻilani Kaʻawaloa, um, hui Mana Kūpaʻa, Kumu Kilo nei, Kumu Hanakahi, um, Jen, yeah, e aʻo ana ʻo Jen i ka hui hulahula i kekahi, um, ʻo wai hou aku nā kumu hula ma, and Kumu Kimo ma ke kula waena nei, yeah, ua hula ʻoe no Kumu Kilo a me nā kumu ma ke kaiāulu. Nui kā mākou aloha a a mahalo iā ʻoukou pākahi a pau no ke kākoʻo ʻana mai. ʻAe, paʻipaʻi lima. Ma mua o ka haʻalele ʻana mai poina, eia ka ke kaila mahiole no nā kānaka pāleoleo a me nā poʻe inā nīnau ʻia mai, Oh! He aha lā kēlā kaila lauoho? ʻAʻole hiki iaʻu ke hana pēlā. Tsk! Mai poina! I kēia pule aʻe e hōʻike nō hoʻi ana mākou i kekahi wikiō e aʻo ana iā ʻoukou i ka hana ʻana i kēlā kaila lauoho i kapa ʻia ai ke kaila mahiʻole. No laila, e makaʻala ʻoukou i kēlā wikiō i kēia pule aʻe mai ka Instagram ʻo Mokuaʻe ka Pawa. ʻO Mokuaʻe ka Pawa. ʻAe. ʻAe, a hoʻokahi hou mea, a hiki iā ʻoukou ke anaina, nā hoa, ka ʻohana, ke kūʻai i nā pale ʻili, ka pāpale, nā lākeke, um, Mokuaʻe ka Pawa o Keʻelikōlani. Um, hiki iā ʻoe ke kūʻai ma ʻaneʻi, ma ke kula nei, ma ka lā o ka hōʻike, a hiki iā ʻoe ke hele ma ka pūnaewele e kūʻai i kekahi mea kūpaianaha ʻo ke ʻAnolani Package. ʻAe. A. VIP nō hoʻi. He VIP package. ʻAe. E kiʻi i ke manawa. Um, ma loko o kēia VIP package, hiki iā ʻoe ke kiʻi i ke komo mua ʻana i ka hōʻike, um, ka hoʻokūkaʻa ʻana kokoke i ka hale hōʻike, a me kekahi mau makana a me ka paʻi kiʻi ʻana me ke kiʻi pena o ke ʻAnolani, Keʻelikōlani. ʻAe. Nui. Maikaʻi. Mahalo. Mahalo. Mahalo.